Nosotros somos la Orquesta Sonidos de Luz de la Fundación Luz. Muchas gracias. Yo comienzo mi enseñanza con niños desde los 3 meses y completo el ciclo hasta octavo básico, en donde terminan tocando instrumentos como cello, violín, flauta, cantan. La música en el colegio es un sello distintivo, ya que traspasa todas las edades y todos los niños pueden tener la posibilidad de tocar un instrumento gratuitamente, cantar desde chicos, formar parte del coro y participar activamente en conciertos. El colegio nos facilita los instrumentos, nos facilita espacio y en verdad tenemos un apoyo muy grande de todos los funcionarios del colegio, de todos los profesores, de la gente de directiva. Creen bastante en el proyecto. La idea de crear una orquesta nace de la necesidad de otorgarles herramientas que los ayuden en las distintas áreas de la vida. A través de la música, nuestros alumnos desarrollan y potencian sus habilidades. Por otra parte, esto deja de lado la mirada asistencialista que existía sobre la ceguera. Hoy, la Orquesta Sonidos de Luz es uno de los grandes pilares del Colegio Santa Lucía y de Fundación Luz. Nuestros músicos son los embajadores que representan lo que hemos logrado avanzar en inclusión en estos años. Yo continuaría la orquesta hasta que muera por último. Para mí tocar en vivo me da una sensación de que la gente aprecia lo que uno hace, del arte que uno desempeña tocando instrumentos, algo bonito, algo que uno tiene que saberlo disfrutar. Y creo que con los chiquillos hemos ido dando los pasos correspondientes para poder lograr ganarnos un espacio como este. Queremos potenciar cada vez más las habilidades de nuestros músicos. Soñamos con grabar un disco, llegar a regiones. De esta forma, demostrar la calidad musical de la orquesta en los mejores escenarios del país.